Чӑваш Енре пысӑк йышпа пурӑнакан ҫемьесене нумай ачаллӑ пулнине ҫирӗплетекен хут пама пуҫларӗҫ. Спорт тата культура учрежденийӗсене йӳнӗрех хакпа е пачах тӳлевсӗр кӗме ирӗк паракан удостоверенисене пӗрремӗш илекенсемпе Мальвина Петрова корреспондент тӗл пулчӗ. Симӗс хуплашкаллӑ пӗчӗк кӑна кӗнекене вырнаҫать пысӑк ҫемье. Виҫӗ ытларах тӗпренчӗке, вӑл шутра усрава илнине те ҫитӗнтерекен ача ашшӗ-амӑшӗн сӑнӳкерчӗкӗ ҫумне хушса ҫыраҫҫӗ шӑпӑрланӗсен ятне. Ҫавӑнпа та малашне паспорт, ача ҫуралнине ӗнентерекен е тата ҫемье йышне кӑтартакан чӑнлӑхсене пӗрле йӑтса ҫӳремесен те. Бассейнсене ҫӳретпӗр, театрсене ҫӳретпӗр. Унта яланах пӗрле справкӑсем илес пулать, паспортсем илес пулать. Удостоверени алра пурри шанчӑклӑ, ҫӑмӑллатать. Мускав, Тутарстан тӑрӑхӗнче тӗслӗхрен тахҫанах йӑл илнӗ йӗркепе спорт тата культура ҫурчӗсене йӳнӗрех хакпа е пачах тӳлевсӗр кӗме ирӗк пур. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултаракан пысӑк ҫемьесен хисепӗ, Сергей Дмитриев ӗҫлев министрӗ каланӑ тӑрӑх, 13 пине яхӑн Чӑваш Енре. Виҫӗ хӗр ӳстеретпӗр. Вӗсем пирӗн иккӗшӗ шкулта вӗренеҫ, пӗри садике ҫӳрет. Мӑшӑра, конечно, яланах йывӑр лекет. Эп яланах ӗҫре. Вӑл ачасемпе ытларах ларать. Хам та тӑрмашатӑп ӗнтӗ пӗрле пулӑшма тесе. Пӗччен, пӗччен йывӑр, иксӗмӗр пӗрле, пӗрле ҫемье ура ҫине тӑратас тесе тӑрӑшатпӑр. Патшалӑх пулӑшни ҫак вӑл пире ҫамрӑк ҫемьесене питӗ пысӑк пулӑшу тесе шутлатӑп. Ытти ҫӗре, ытти хуласене кайсассӑн та вот, пӗлтӗр вот эпир канма кайсаччӗ те ҫавӑн пек, вӗсем унта льготӑсем параҫҫӗ ачасене. Вот, нумай ачаллӑ ҫемьесене льгота параҫҫӗ. 50% таран вӗсем ҫав пулӑшу, да, тӳле, 50% даже йӳнӗрех тӳлетпӗр эпир. Нумай ачаллӑ пулнине ӗнентерекен кӗнекене илес тесен районти е хулари социаллӑ пулӑшу паракан уйрӑма ҫитсе евит ҫырмалла. Кашни 3 ҫулта ҫӗнетмелли чӑнлӑха кӗске вӑхӑтрах алран тыттараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.